Саламлатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ача сачӗсем малалла ҫӗклӗҫ, киввисене юсӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене хуравларӗ. Тӳлеменшӗн газа чарнӑ. Анчах арҫын хӑй тӗллӗн пӑрӑха ҫыхӑнтарнӑ. Куншӑн халӗ суд урлӑ явап тытма тивӗ. Юрӑ ҫамрӑклатать, ташӑ вӑй хушать. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем ҫапла шутлаҫҫӗ. Тӗрлӗ фестивальсенче ҫӗнтереҫҫӗ вӗсем. Паян Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче 14 сехет те 35 минутра авари пулнӑ. Троллейбус юпа ҫине пырса кӗнӗ, аманнисем пур. Больница комплексӗ тата ача-пӑча медицина центрӗ чарӑнусем хушшинче троллейбус пысӑк хӑвӑртлӑхпа юпа ҫине пырса кӗнӗ, пӗлтереҫҫӗ куракан ҫынсем интернет уҫлӑхӗнче. Авари вӑхӑтӗнче шалта 40, 50 ҫын пулнӑ. Хытӑ ҫапӑннӑран транспортӑн малти пайӗ аванах лапчӑннӑ. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 27 ҫын суранланнӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ ачасем. Вӗсене пурне те васкавлӑ майпа хулари больницӑсене илсе ҫитернӗ. Руль умӗнче 22 ҫулхи ҫамрӑк арҫын пулнӑ. Авари сӑлтавӗсене хальлӗхе тӗпчеҫҫӗ. Руль умӗнче 22 ҫулхи каччӑ пулнӑ. Вӑл аварие хӑйне япӑх туйнипе сӑлтавланӑ. Ҫак хушӑра унӑн ури туртса лартнӑ иккен. Ҫавӑнпа вӑл тормоз педалӗ ҫине пусайман. Хальлӗхе медицина учрежденийӗсене 20 ытла ҫын ҫитнӗ. Вӗсем хушшинче ултӑ ача. Полици ӗҫченӗсем авари сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ, инкек тӳснисен хисепне палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе инкек тӳснӗ ҫынсем хушшинче йывӑр суранланнисем ҫук. Республика аталанӑвне хӑвӑртлатассипе йышӑннӑ программӑпа 61 миллиард тенкӗлӗх ӗҫсем пӑхса хунӑ. Кун пирки Михаил Игнатьев журналистсемпе тӗл пулнӑ май каларӗ. Халӗ министерствӑсем документпа ӗҫлеҫҫӗ, унта улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн вара унпа кашниех паллашма пултарӗ. Республикӑн кулленхи ӗҫӗ-хӗлӗ тата районсемпе хуласенчи ҫитменлӗхсемпе вӗсене татса памалли майсем пирки малалла тӗплӗнрех. Бизнеса пысӑк-и вӑл, пӗчӗк-и, ӗҫлеме майсем туса памалла. Ҫакӑ патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Вӗсен ӗҫне тӳрремӗн витӗм кӳме ҫук. Анчах патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ куракансен социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Калӑпӑр, субсидисемпе е ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса производство уҫакансен, ӗҫлекенсен шалӑвне вӑтам кӑтартуран 50% пысӑкрах тумалла. Унсӑр пуҫне патшалӑхӑн пысӑк технологиллӗ производство уҫакансене хавхалантармалла. Ҫакӑн пек вӑтам шалӑва ӳстерме пулать, палӑртать республика Пуҫлӑхӗ. Апла пулин те эпир ӗҫ укҫи калӑпӑшӗпе, калӑпӑр, Мускава хӑваласа ҫитессе кӗтмелле мар. Республика Пуҫлӑхӗн шучӗпе пирӗн урӑх лайӑх енсем пур. Хваттерсем самай йӳнӗрех, апат-ҫимӗҫ, ытти тавар тата пулӑшу мегаполиссенчи пек хаклӑ мар. Калӑпӑр, пирӗн стоматологсем патне тӗрлӗ хуларан ҫынсем килни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Вӑтам шалу 2024 ҫул тӗлне 70 000 тенке ҫитмелле. Кӑҫал вара вӑтам кӑтарту 29 000 тенкӗпе танлашмалла. Ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗсемпе ытти кӑтарту та ӳсмелле. Промышленность индексӗ 102%, ял хуҫалӑх ӳсӗмӗ 1,5%. Ку енӗпе аталану валли татах ҫул-йӗр пур. Логистика центрне пирӗн уҫмалла ял хуҫалӑх продукцийӗ сутмашкӑн. Пирӗн хушма хуҫалӑхсем питӗ хытӑ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Пултаруллӑ, маттур ял хуҫалӑх ҫыннисем, ял ҫыннисем. Вӗсем продукцине кашни Мускава кайса сутаймаҫҫӗ, Раҫҫей Федераци тулашӗнче сутаймаҫҫӗ. Вӗсен кооперативсене пухӑнса ҫак логистика центрта хранилищӗсене продукцине пухса централизовать туса кайран пысӑк груз турттаракан машинсемпе ӑсатма пулать, сутма пулать. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем тӗнче улшӑнӑвӗсене шута илмеҫҫӗ теме ҫук. Юлашки вӑхӑтра сӗте чӗр таварла мар, тирпейлесе чӑкӑт е сыр туса сутакансем йышланни палӑрать. Ют ҫӗршывсемпе ҫыхӑнусем ӳсни те палӑртрӗ республика ертӳҫи. Биржӑра сутӑнакан товарсем вӗсем паянхи куна горчица. Эпир ӑна ҫитӗнтермен, юлашки ҫулсенче ҫитӗнме пуҫларӑмӑр. Хыҫҫӑн рапс. Пӗр вӑхӑтра эпир ӑна ҫитӗнтернӗ, кайран пӑрахӑҫа кӑлартӑмӑр, уборкӑра вырма вӑхӑтӗнче йывӑр тесе ҫитӗнтерме пӑрахрӑмӑр. Паянхи куна вӑл сутӑнать, питӗ лайӑх. Улатӑр районӗнче KPI Агро ӗҫлесе кайрӗ пыран, тӗрлӗ тӗслӗ техника, технический культура тетпӗр ҫавнашкал масличный культурӑсене туса илсе сутаҫҫӗ вӗсем. Вот кӑҫал тоже эпир пӑхрӑмӑр, просто ҫитӗнтереҫҫӗ. Просто на Раҫҫей Федераци территорийӗнче мар, за пределы сутаҫҫӗ. Гречка ҫитӗнтереҫҫӗ. Эпир объемсемпе, может, пысӑк мар, но вӗсем 7000 гектар кӑҫал акнӑ, 7000 гектар ҫинчен туса илнӗ культурӑна сутаҫҫӗ Раҫҫей Федераци тулашне. Вот килограмм илес пулсассӑн паян 20 тенкӗрен сахалли хӑш культурӑсене асӑннӑ нихӑш те ҫук. Китай инвесторӗсем пирӗн патра завод уҫас шутли. Хӑшӗ-пӗри вара ҫакна ырламанни пирки те сӑмах хускатрӗҫ журналистсем. Михаил Игнатьев инвестор килнишӗн савӑнмалла ҫеҫ терӗ. Вӑл Пӑрачкав районӗнче халиччен сухаланман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ те ӗнтӗ. Завод тусан вара бюджета налук тӳленет. Ҫынсемшӗн ӗҫ вырӑнӗ пулать. Пирӗн регионта 5 ют ҫӗршыв инвесторӗ ӗҫлет. Калӑпӑр Канашра Девелей майонезсемпе кетчупсем тӑвать. Вӗсем Раҫҫей саккунӗсене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Китай инвесторӗн те ҫак йӗркенех пӑхӑнма тивет. Ҫӗре вӗсене судасшӑн текенсем вара е йӑнӑшаҫҫӗ, е ятарласа суя сараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене саккунпа сутма юрамасть. Ҫакна никам та тума пултараймасть. Китай инвесторӗсем вара кирек хӑш самантра урӑх региона куҫма пултарни пирки каларӗ Михаил Игнатьев. Ача сачӗсем тӑвасси, ҫулсене малалла юсасси пиртен кашнине пырса тивекен ыйтусем те пулчӗҫ. Республикӑра юлашки ҫулсенче 44 ача сачӗ хута янӑ. Ҫӗннисене тунипе танах киввисем пирки те манмалла мар, палӑртрӗҫ журналистсем. Ку енӗпе те укҫа пӑхса хунине каларӗ республика пуҫлӑхӗ. Хӑшне хӑҫан юсассине, паллах, муниципалитет палӑртать. Федераци шайӗнчи ҫулсене илес пулсан ҫитес пилӗк ҫулта М7 ҫул ҫинче пӗр йӗрлӗ лаптӑксем пач пулмалла мар. Халӗ Шупашкарта 3-мӗш ҫурма ҫул проектне хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗпе тӳрремӗн ҫыхӑнтармалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Иритков. Эрнекун юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче вара Михаил Игнатьев Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци радион эфирӗсенче республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравлӗ. Ыйтусене маларах 8, 900, 330, 77, 99 номерпе пӗлтерме юрать. Кӑларӑм 12 сехетре пуҫланать. Газшӑн тӳлеменшӗн кӑвак ҫулӑма чарса лартнӑ. Анчах арҫын аптӑраса тӑман, хӑй тӗллӗн пӑрӑха каялла ҫыхӑнтарнӑ. Халӗ ун куншӑн уголовлӑ майпа явап тытма тивет. Кун пирки тӗплӗнрех Патӑрьел районӗнчен ӳкернӗ репортажра. Патӑрьел районӗн прокуратурине Шупашкарти «Газпром» регионсен хушшинчи газ предприятийӗ асӑрхаттаракан ҫыру янӑ. Унта Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакансем саккуна пӑснине палӑртнӑ. Вӗсем асӑннӑ тӑрӑхри пӗр ҫемье газ пӑрӑхне хӑй тӗллӗн касса ҫурта ӑшӑпа тивӗҫтерни ҫинчен пӗлтернӗ. Районти прокуратура ҫырӑва илнӗ хыҫҫӑн тӗрӗслев ирттернӗ. Шӑпах ун хыҫҫӑн ҫемье йӗркене чӑннипех пӑснине ҫирӗплетнӗ. Прокуратура ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан кил хуҫи газпа усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра укҫа тӳлесе пыман, пысӑк парӑма кӗнӗ. Ҫакӑншӑн вӗсен ҫуртне газпа тивӗҫтерме чарӑннӑ. Сивӗ тапхӑрта ҫемье ӑшӑсӑр ларма шутламан. Кил хуҫи хӑй тӗллӗн газ пӑрӑхне касса пӳрте кӗртнӗ. Унпа тӗрлӗ енлӗн усӑ курнӑ. Ку саккуна пӑснипе пӗрлех ҫемьене те, ку тӑрӑхра пурӑнакансене те инкек патне илсе ҫитерме пултарнӑ. Кил хуҫи газпа ҫакӑн евӗр усӑ курни пӗрремӗш тӗслӗх мар. Пӗлтӗр те арҫын ҫак ӗҫшӗн административлӑ явап тытнӑ. Пӗлтӗр уголовлӑ кодекса ятарлӑ ҫӗнӗ йӗрке кӗртнӗ. Газ пӑрӑхӗн тытӑмӗпе ҫакнашкал хӑй тӗллӗн усӑ куракансене иккӗмӗш хутӗнче административлӑ яваплӑх мар, уголовлӑ яваплӑх тыттараҫҫӗ. Ҫак ӗҫ пӗрремӗш, ҫавӑнпа та вӑл пысӑк тимлӗхре. Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакансем ҫемье ҫинчен лайӑхпа ҫеҫ асӑнаҫҫӗ. Киревсӗр ӗҫсем тунине палӑртмаҫҫӗ. Ҫак пулчӗсен ошибка ӗнтӗ укҫине тӳлеймерӗҫ пуль. Ялта ӗнтӗ хӑвӑр пӗлетӗр, ҫынна укҫи те ҫитмест мӗн мар, ҫавӑнпа вӑхӑтлӑх ӗҫе ҫӳреҫ. Малашне ӗнтӗ вӗсем хӑйсен ошибкине мӗн тӑваҫ ӗнтӗ, йӗркелеҫҫӗ. Пӑсӑклӑ ҫемьесемех мар, ачапчаллӑ, тирпейлӗ. Вӗсем ҫинчен начаррине капла мӗн туман, илтмен. Соседсемпе вроде кӳршӗсемпе кӑшкӑрашнисем, темскерсем илтмен, жалобӑсем пулман. Хальхи вӑхӑтра уголовлӑ ӗҫе районти йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем малалла тишкереҫҫӗ. Саккунпа куншӑн 2 ҫултаран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велеев. Пӗр ҫурт вырӑнне теприне пӑснӑ. Канаш хулинче ҫакӑн пек пӑтӑрмах пулнӑ. Телее, вӑл ӑнӑҫлӑ вӗҫленнӗ. Ку тӗссӗр пӗр хутлӑ барака 1989 ҫулта хӑпартнӑ. Унтанпа вӑл йӑлтах юхӑнса ҫӗрме ӗлкӗрнӗ. Кунта ҫынсем пурӑннине ӗненес те килмест. Авариллӗ ҫуртпа юнашар тепӗр ҫакнашкалах барак пулнӑ. Вӑл кивӗ ҫурт программӑна кӗме ӗлкӗрнӗ. 9-мӗш А ҫурт вара темшӗн унта лекеймен. В конце 2018 2018 ҫул вӗҫӗнче Канашри прокуратура уйрӑмне Зеленый урам 9-мӗш А ҫуртри хваттер хуҫи пулӑшу ыйтма килчӗ. Подрядчик юнашар ҫурт вырӑнне вӗсене ватма тытӑннӑ. Ҫуртсенче никам та пурӑнман пулин те Канашри прокуратура уйрӑмӗн ӗҫченӗсем суд урлӑ ыйтӑва татса пама пулӑшрӗҫ. Ҫапла прокуратура ӗҫченӗсем пулӑшнипе айӑплисене явап тыттарнӑ. Хваттер хуҫипе ун 18 ҫула ҫитмен ачине тата ашшӗпе амӑшне Канаш хулинче хӑтлӑ хваттер уйӑрса панӑ. Ҫирӗп пирӗн ҫунатсем, чун юрланӑ чух, ҫакӑн пек ятпа аслӑ ҫултисен хушшинче республика шайӗнчи фестивальсем иртеҫҫӗ. Паян вӗсен ҫӗнтерӳҫисем пӗрлехи гала-концертра хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Саланчӑк ялӗнчи культура керменӗ ҫумӗнчи халӑх хорӗ 47 ҫул ӗҫлет. Куракансем валли вӗсем Николай Зиминӑн «Ытарайми чӑваш ҫӗршывӗ» юрра илсе килнӗ. Ҫак номерпе вӗсем «Ҫирӗп пирӗн ҫунатсем» фестивальте палӑрнӑ. Конкурс кӑҫал 3-мӗш хут иртнӗ. Ман шутпа ку питӗ кирлӗ. Уйрӑмах ҫак нумай пурӑнакансем, ватӑ ҫынсем валли. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Хӑйсем савӑнаҫҫӗ тата юнашар пурӑнакан ҫынсене те савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. А эпир пӗлетпӗр, савӑнӑҫлӑ ҫын вӑл пурӑнасса та нумайрах пурӑнать. Уява хутшӑнакансен шучӗ ҫулсеренех ӳсет. Юрри-ташши те илемленет. Сцена ҫине тухсан чун савӑнать, чӗре юрлать. Ҫул пирки те аса илместпӗр, пӗлтереҫҫӗ унта хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене пырса тивнӗ. 74 ҫул иртнӗ пулин те вӑрҫӑ ахрӑмӗ чуна ыраттарать. Вӑрҫӑри тата тылри пурнӑҫ пирки сахал мар сӑвӑ, хайлав калӑпланӑ. Нумаях пулмасть Тутарстанри чӑваш писателӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫин Николай Сорокинӑн хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки ҫырнӑ черетлӗ кӗнеке тухрӗ. Тӑлӑх арӑм минтерӗ кӗнеке ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тухнӑ. Халь вара вӑл «Вдовья подушка» ятпа вырӑсла тухнӑ. Кӗнекере тылри пурнӑҫа сӑнласа панӑ. Яла кашни кунах упӑшкисем вилнӗ тесе хутсем килеҫҫӗ. Кайран ывӑлӗсене вӑрҫа каймашкӑн повесткӑсем ҫитеҫҫӗ. Мӗнле чӑттӑр-ха амӑшӗн чӗри? Вӑрҫӑ ан пултӑр тесе кӗрешме пуҫлаҫҫӗ тӑлӑх арӑмсем. Хӗрарӑмсем пурнӑҫ параҫҫӗ ҫак ҫут тӗнчене. Вӗсен тӑрӑшаҫҫӗ, вӑрҫӑ ан пултӑр, ҫуратнӑ ачасен ан вилччӗр. Пуху пуҫтарса тытӑнаҫҫӗ хирӗҫме, вӑрҫа хирӗҫ вӑрҫӑ. Тӗп шухӑшӗ, ҫак кӗнекен тӗп шухӑшӗ ҫавӑн пек. Николай Сорокин 11 кӗнеке авторӗ. Чи паллӑ та пӗлтерӗшлӗ вӗсенчен «Аттеҫӗм Атӑл» роман-трилоги. Хайлавра Атӑлҫи халӑхӗсен пурнӑҫне 1908 ҫултан пуҫласа 2008 ҫулччен сӑнласа кӑтартнӑ. 50 ҫул чӗрере йӑтса ҫӳрерӗм ҫак кӗнекене. Ҫырма ларсан вара 5 ҫулта ҫырса пӗтертӗм, каласа парать автор. Ҫынсем хирӗҫсе хӑйсен пурнӑҫне кӗскетеҫҫӗ. Юханшыв хирӗҫмесӗрех хӑйӗн ӗҫне тӑвать, пӗлтерет Николай Сорокин. Ҫакӑ хайлавӑн тӗп шухӑшӗ. Кӗнекере автор хӑйӗн ҫемйи ҫинчен те ҫырать. Мӑн аслашшӗ ялта староста пулса ӗҫлет. Аслашшӗне тӗнче вӑрҫинче кавалерист пулнӑскере раскулачить туса Соловки утравне яраҫҫӗ. Ашшӗ вара, ялта тимӗрҫӗ пулса ӗҫленӗскер, вӑрҫӑра рельсӑсем шӑтаракан пӑрана шухӑшласа кӑларать. Ҫак кӗнекесене вуласа ҫынсем пӗр-пӗринпе хирӗҫни мӗн тери хӑрушӑ пулнине туйсан эпӗ хамӑн хайлавсене ахаль ҫырман, пӗтӗмлетрӗ Николай Сорокин. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Борис Андреев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.